To family members, moi etia moi laga khuri laga ghor te ahi kena ase. Ene hoina apni khan logote ekta dikhabole ase. Upai nai, aji moi laga khuri bi khali ekta morise. Ene hoina aji bi ekta morise. Etu कोई बात नहीं, दोबारा ट्राई करेंगे। Karne moi aji toh etu laga he olop dikhabole mon ase, etu karne. Aro kunba moi la family members khan, baba ama khan bi khuri phali kena etu muri kena thakishe koile toh eku chinta nokoribi. To moi aji apni khan logote etu dikhai dibo. Ene hoina moi bishi try kurishe, apni khan logote chutu khata ekta age te dikhai dishe. Moi etu duita he morishe, kunba toh bishi muri kena bi thakibo pare na. Etu karne chalao, moi etu aji toh etu khundi kena dhali dibole ase. Etu karne moikhan etu logote ekbar sabo, moi etu apni khan logote olop dikhai dibo. Ekdam hard work kuri kena pali thakishe. Tai chui chutai di ase. Mocha karne coil bi lagai di ase de. Yate ekta thakishe, etu morishe, moi screenshot te apni khan logote dikhai dibo. Ene hoina yate ekta thakishe, etu dangor wala toh, etu morishe. To upai nai. Morishe ki kobo na. Family members khan ekdam hard work kuri na moi pali thakisile, morishe. To upai nai. Etia khundi kena dhali dibo. Moikhan etu logote sabo. Yate khundi bole ase. Yate khundi kena dhali dibole ase. Chalo. Firstly, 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 firstly. Chalo. Chui bi chulai kena ase. One, two, three, four, five. Moikhan pasjon logote saman tu moi. Chalo, yate dhali dibole ase moikhan. Kerosene dhali ase de, hat te. Chalo, kerosene bi dhali ase, maika bi dhali ase. Enia hobo lage. Ha, haldi dhali dise na. To, etia loi kena jabole ase. Dhali dibo. Maika toh olaise. Hoile kerosene dhalise. Etu khan sob cucumber, kerosene dhali kena ase de. Etu moi hoise, moi. Aru yate ekta banai thakise moi ghor. Youth khan sob aise. Ki jane, ki jane. Etia loi kena jabole ase. Etia. Wow, etia dhalibole ase. Tahan sob help kuri ase de moi. Hoi, aste aste. Etia thali dibole ase. Bye bye. Ha? Hoise, bas, complete. Chalo. Pelan pelan sadi. Chalo. Aji la video iman tai ase, family members, enia kurina etu la video toh specially baba ama khan karne ase. Kile mane etu toh kiman hard work kuri kena pali ase, etu toh baba ama khan pa khan para jane, etu karne moi toh ene aji toh etu banai dibo naki, enia kurina moi bi hard work kuri kena thakishe, etu karne aji toh apni khan logote etu dikhai dibo naki, enia kurina moi aji apni khan logote etu dikhai dishe. Etu karne next video rakhi thakibi, enia kurina etu la video te bi apni khan every video te koa nishina olop olop hoile bi subscriber te support kuri dibi de. Etu laga ekta koi di ase, 11K toh jaldi punchi bole ase. Etu karne apni khan olop aro madad kurishe hoile toh 11K aro jaldi punchibo. Etu karne every video te apni khan support kuri dibi de. Etu laga koi di ase. Next video rukhi thakibi. Next video toh aro jungle te jabole ase, picnic bohibole ase. Etu karne apni khan etu bi rukhi thakibi de. Bye.